Ngorok. Nah, ini kita mau pemberian obat ngorok, ayam yang ngorok. Ini begitu suaranya nih. Ini udah hari kedua ya. Kemarin itu. Oke, yuk. Oke. Pak, keluar simpen di dia apa aja? Oh. Garam. 2,000 years later. 2 hari setelah pemberian obat anti ngorok, udah sehat kembali. Terbukti bagus buat ayam. Hari ini tanggal 22 Juni 2026, hari Senin. Ayam udah mulai sehat. Hari kedua pemberian obat.